Kalau tidak disimpan di rumah, mau disimpan di mana? Mau simpan di zoo, ataupun mau simpan di padang, mau simpan di hutan. Memang pun apabila kita PKP, tidak tempat lain yang lebih selamat, memang berada di rumah. Halo, apa cerita kita? Lepas makan tadi, saya konon-kononnya mau membaca berita untuk rilis tension sebab sehari suntuk ini agak sibuk juga. Dan saya terbaca satu artikel ini yang dituliskan oleh Sabah Post yang bertajuk Mansuh Cuti Penggal Beri Peluang Pelajar Kecap Semula Pelajaran. Memang kontroversi juga lah, bagi saya sangat kontroversi tajuk ini. Dan saya pasti ini akan menjadi viral juga jika betul cadangan ini diberikan oleh orang-orang tertentu. Mari kita baca. Kuala Lumpur, Permuafakatan Ibu Bapa Malaysia, Mimbar, mencadangkan supaya semua cuti penggal persekolahan bagi tahun ini dimansuhkan. Yang dipertuanya Datin Sri Ismailina Ismail berkata, ia bagi memberi peluang kepada pelajar untuk mempelajari semula pelajaran yang tertinggal sebelum ini. Kebanyakan ibu bapa yang saya jumpa mengatakan kurang sedikit signifikannya cuti penggal ini sebab mereka dah terlalu lama berada di rumah. Jadi mereka ini dah banyak ketinggalan. Justru ibu bapa minta saya mengutarakan supaya dipertimbangkan untuk ditiadakan cuti penggal, ujarnya. Kembali kepada cerita yang tadi, ada beberapa perkara yang dia katakan tadi, punca mereka mencadangkan supaya semua cuti penggal persekolahan ini dimansuhkan. Yang pertama, dia kata pelajaran sudah tertinggal. Seluruh Malaysia tahu bahwa waktu kita sedang berada di dalam PKP, guru dan juga pelajar mengadakan pengajaran dan pembelajaran di rumah. Dan saya percaya diorang ini diajar ikut silibus yang sudah ditentukan sejak daripada awal tahun lagi. Dan semua itu disiapkan supaya sesuai dengan silibus dan juga style pembelajaran secara PDPR. Dan PDPR ini telah dibuat dengan berbagai cara. Oke, ada yang online, ada yang gunakan Google Meet, ada yang gunakan Zoom dan sebagainya. Ada juga yang menggunakan video pembelajaran yang dibuat sendiri, diedit sendiri, diciptakan sendiri oleh guru-guru ini dan diberikan kepada pelajar-pelajar supaya penerangan itu jelas kepada semua pelajar. Dan yang ketiga ialah dengan cara menggunakan modul. Kerja pelajaran ini di-print dan dihantar kepada pelajar untuk dibuat di rumah masing-masing. Bagi saya isu tertinggal di sini ini adalah sangat dangkal untuk diperkatakan oleh mereka karena mungkin mereka tidak paham. Mungkin Datin Sri Ismailina Ismail ini tidak mempunyai anak yang masih bersekolah di sekolah rendah ataupun di sekolah menengah. Bagi pihak guru, saya percaya mereka sudah melaksanakan itu dengan cara yang terbaik dan sehabis baik mereka. So, tidak ada isu tentang tertinggal pelajaran kecuali ibu bapa tidak bersama-sama mengajar anak-anak di rumah ataupun mungkin ada kekangan lain yang kita tidak tahu. Oke, isu yang kedua ialah berapa ramai ibu bapa yang dia ada jumpa. Sebab dia katakan ada ramai ibu bapa yang dia jumpa yang mencadangkan supaya cuti penggal ini ditiadakan 5, 10, 12, 20, 100 dan saya percaya ada ramai lagi ibu bapak yang ada di Malaysia ini bukan hanya jumlah 100 atau 200 orang saja. Kalau hanya berjumpa dengan beberapa orang yang dia katakan ramai itu tidak relevan mengatakan bahwa itu adalah cadangan ibu bapak ataupun itu cadangan dia sendiri. Oke, isu yang ketiga ialah dia katakan mereka sudah terlalu lama berada di rumah. Seperti yang saya katakan tadi, walaupun berada di rumah, guru-guru serta murid-murid ini belajar bersama-sama. Malah saya percaya ada ramai juga ibu bapak yang belajar bersama-sama. Satu lagi isu, dia katakan terlalu lama berada di rumah. Kalau tidak disimpan di rumah, mau disimpan di mana? Mau simpan di zoo, ataupun mau simpan di padang, mau simpan di hutan. Memang pun apabila kita PKP, ada tempat lain yang lebih selamat, memang berada di rumah. Itu adalah 3 alasan kenapa mereka cadangkan untuk meniadakan cuti penggal ini. Saya percaya bahwa guru maupun murid bukan robot bos, bukan robot yang tidak pandai penat, yang tidak pandai mau relax, yang tidak pandai mau pergi cuti-cuti Malaysia. Sebab semasa mereka berada di rumah sebelum ini, mereka masih lagi bekerja, masih lagi penat. Malahan ada juga banyak komplain yang kita dengar di media sosial, di Facebook, di Twitter, di Instagram yang mengatakan bahwa ibu bapak juga sangat penat dan terkesan. Saya percaya bahwa cadangan untuk meniadakan cuti penggal ini adalah tidak relevan sama sekali. Sekarang ini mari kita tengok apa pula komen-komen daripada pembaca-pembaca yang lain berkaitan dengan isu dicadangkan oleh yang dipertua Mimbar ini. Komen yang pertama, Mahani Muhammad cakap sajalah kalau mau suruh mengasuh anak kamu orang sampai ujung tahun.
Betul juga kan. Mungkin ada ramai ibu bapak sebenarnya yang tidak paham bahwa sepatutnya kalau bukan pandemik pun itu adalah tanggung jawab kita untuk membantu pembelajaran anak-anak di rumah. Jangan mengharapkan guru-guru saja bos. Kita juga ada tanggung jawab. Bila diorang sudah kerja, bila diorang sudah besar, ada kerja yang bagus, ada gaji yang bagus, yang dapat itu kita, bukan guru-guru. Komen yang kedua, dia kata, kenapa tidak suruh pergi sekolah hari Sabtu dan Ahad? Tidak perlu ada cuti raya, dan pendek kata, tidak cuti walaupun sehari. Semoga sangat puas hati katanya. Seterusnya dia kata, aduh ada ibu bapak yang tidak paham ini. Guru-guru melaksanakan PDPR bekerja sehari suntuk memastikan respon murid-murid hantar tugasan secara online sampai malam. Cuti penggal ditiadakan, guru-guru pun ada keluarga. Yes, mau rehat juga ambil masa bersama anak-anak dan keluarga. Oke, yang seterusnya syok juga baca di orang punya komen-komen ini. Masalah ketinggalan pelajaran asyik dilontarkan kepada guru, tapi mau tahu juga apakah peranan ibu bapak sepanjang PDPR berjalan. Adakah ibu bapak memantau aktiviti tugasan yang diberikan oleh guru? Selain itu juga adakah ibu bapak sentiasa memastikan anak mereka menghadiri setiap kelas? Betul juga apa yang dikatakan oleh Muhammad Nizamuddin bin Syawal ini. Walau bagaimanapun saya tidak menyalahkan ibu bapak yang tidak terlibat di dalam mau memberikan cadangan ini. Memang panas juga lah kan isu ini sebenarnya. Oke, kita pilih beberapa lagi. Alasan Datin ini mengatakan pelajar banyak ketinggalan. Habis apa guna cigu-cigu buat PDPR katanya. Kau tahukah apa itu PDPR? Kau ingat PDPR tuh macam makan kerupuk. Nakal juga Ashley Van nih. Kau ingat PDPR tuh cuti-cuti Malaysia kah? Ini sah parents yang cadangkan tuh jenis yang tidak peduli dengan pembelajaran anak-anaknya di rumah. Masa sekolah tidak dapat dibuka? Sekolah tidak dapat buka bukan bermakna kami cigu-cigu bercuti tidak kerja. PDPR itulah kerja kami. Sama juga itu mengajar juga kami. Cuma biasanya masa PDPR kami mengajar secara online. Yes. Mana ada cuti kami kerja overtime sampai 16 jam sehari untuk siapkan PDPR untuk tempo sejam lagi. Ini susah kalau ada orang golongan tidak hormat cigu-cigu yang masa dulu pun pernah diajar oleh cigu mereka terdahulu. Meluas sudah kau Nesli. Oke, seterusnya Admamiza Adzrin katanya, saya tidak setuju dengan cadangan ini. Saya pun tidak setuju. Macam semua pelajar tuh rajin pergi sekolah. Kadang-kadang pergi sekolah pun bukan belajar sangat. Betul juga lah kan. Oke, terus budak-budak sekolah dan guru-guru ini bukan robot lah. Yes, orang pun inginkan rehat. Pikirkanlah sebaiknya nanti kelas itu kelas melepas stres saja. Tiada keseronokan belajar, bagilah guru-guru bercuti rehat dengan keluarga. Begitu juga lah dengan murid-murid. Sebenarnya ada banyak lagi komen-komen yang ada di sini, tapi itu antara komen-komen yang saya sempat baca untuk kawan-kawan semua. Bagi kamu pula, apa pendapat kamu? Wajarkah cuti penggal yang sudah dihaskan untuk guru-guru dan pelajar ini dimansuhkan? Typekan komen kamu dan mari kita bekerja sama supaya kita saling memahami. Dan jangan lupa hormat guru bos. Itulah guru yang telah mengajar kau macam mana untuk membaca dan juga type I love you darling. Macam-macam lagi. Itu saja. Jangan lupa untuk bersama-sama lagi di dalam slot yang lain, di dalam Apa Cerita Kita. Bye bye. Thanks for watching. Jangan lupa tekan like, comment, dan subscribe.